Okay, Leit, rauf do. Wobei, der is zu. Abwärts. Schee fix, mei dicker Osch. So, schee. Bin ich mol obi. Ja, des muss ich eindeutig größer bauen, gell? Do kummt leicht obi. Ja, pass uff, jetzt muss ich do uff. Kannt ja allerdings noch Treppen vertragen. 60. Pass uff, Treppenmarsch. Un so emol rundherum. Un geht doch widder. Alter, do fliegen die Dachziegel. Der hat mich grad nicht abgeprügeln. Wie schaut denn aus? Was vergessen? Nee, gut, oder? Ja, dann hätten mer jetzt des zweite Dach, gell? Ja, jetzt hab ich allerdings keine Ziegel mehr. Was leicht denn do? Aha. Neier Block. Pass uff, do drüben noch. Vorsicht! Wobei, do kann ich durchplumpsen. Weg des. Aha, des Luder. Ja, man vergisst immer, gell? Oh, war net gut. Wart emol, des fehlt noch hinten noch. Do fehlen Slabs. Ja, hau's uff. Wenn grad do sind. Ja, do fehlt aa was, awwer kummt später. Ja, kann ich mir noch Treppen basteln oder fehlt mir was? Geht noch. Ich mach emol 200. Die Treppen, do fehlt aa widder was. Un do fehlt de Zaun. Do, wo soll des sei? Ja, do hab ich natürlich keine Eisentrepp mehr. Scheiße. Okay, Buam, de Zaun fehlt aa. Der Herr Zaun. E Loater hätt ich noch. Ja, wo is er denn? Do is er. Mach emol. Der macht 200. Den brauchst du immer wieder mal. Ja, und da? Nix, oder wie? Da hinten, oder was? Da hin. Da fehlt nix, aber da oben fehlt noch was, gell? Ja, was sagt er jetzt? Die Bauhilfe is fort. Ja, bescheuert. Da schau hin. Scheiße, ein Bug. Meine Bauhilfe hat sich wieder verabschiedet. Ja, du sag einmal, magst du nimmer? Was is da komplett? Er is komplett. Doch net komplett schon. Der Irre. Da fehlt noch die Hälfte. Scheiße. Ja gut. Wieder mal ein kleiner Bug, gell? Pass auf, dann tun wir jetzt. Pass auf, tun wir was anderes. Erst einmal. Ich könnt nämlich noch schnell in die Höhle schauen. Beziehungsweise in die Mine. Ich brauch nämlich Steine. Es fehlt mir nämlich wieder mal an Steinen. Könnt ich allerdings, wart einmal. Nochmal zurück. Ich brauch nämlich das ganze Klumpnick. Lass mal da. Eisenslabs. Die Steinleiter. Ja, was hab ich denn die braucht? Ein Zaun, den brauch ich net. Die Ziegel lass ich da. Und die doch. Ja, muss langen. Ja, pass auf. Dann könnt ich jetzt schon umschauen, oder? Ich schau mich noch. Ein Holz hab ich dabei. Ich könnt aber da. Nein, kann ich drum, auch. Steinmine. Ab damit. Okay, Leute, zurück in die Mine. Ja, pass auf. Der Mann, sind wir schon runtergekommen, oder? Holzslabs. Da is nix. Dann könnt ich mir aber Stickies machen. Eine Handvoll. Vielleicht aber zwei. Mach eine dritte. Was steht da? Oh, da is aber finster. Pass auf, in der Mitte. Links und rechts. Schon, gell? Nein, runner möcht ich. Jetzt hab ich nämlich schon da hinten gegraben. Ja, pass auf, wie wollt ich das machen? Da mein ich, wollt ich dann die Decken aufzimmern, oder? Mit die Slabs. Ja, des bau ich so am besten, gell? Maximale Ausbeute. Des is bloß die Frage, wie weit wollt ich fiere? Oh, was is denn do los? Kohle. Do hammer Magnetite. Oh, und Obsidian. Dann werd ich mal erst mal bis do hergraben. Der Superextraktor, den heben mer auf. Pass auf, die Seite. Komm mer mal do mit. Ja, Leit, gibt en Haufe Stoaner, gell? Des is des Gute. Dann kann ich wieder bauen wie e Wahnsinniger. Des Blöde is bloß, dass die Bauhilfe wieder fort is. Dieses Rindviech. Ja, pass auf. Kannt ich do die Deck noch net aufhauen? Wo sagt er dann? Drei. Do müsst ich noch zwo Bredder geh. Des heißt, ich müsst noch links und rechts e Reih weggraben. Jawohl, Freunde, Lumit, ja, kein Lumit. Obsidian. Lumit find ich weiter unten. Also ziemlich weit unten. Aber Obsidian immer gern gesehen, gell? Brauchst immer wieder mal. Jetzt mal bis do her. Do wieder zurück. Ja, sag mal, ha? Noch mehr Obsidian. Wart mal. Des is doch genauso. Do noch mehr? Nee, oder? Der fertig? Net, gell? Dauert e bissel. Ich hätt zwar noch den Superextraktor, aber den heb ich mer aa für Eisen. Oder für Lumit. Dann krieg ich nämlich mehr außer. Okay, Freunde, hammer des. Was könnt ma noch mache? Wood Wall, Wood Floor. Für den Bodn, gell? Ja, pass auf, jetzt hammer ja gesagt, dass do Treppen herkommen. Links und rechts, oder? Geht das? Schee, fichtel mich oi. Oder ich mach erst mal den Bodn rein. Aber grad drei Brot, gell? Pass auf. Scheiße. Müll gehaut. Volle Fahrt voraus. Mitten durch den Stor. Ja, der Soundtrack passt perfekt rein, gell, in die Höhle. Also gar nix. Pass auf, Wood Floor. Aber nicht viel. Ja, Wood Floor. Wood Wall. Da is er. Ja, schon wieder Reggae. Was sagt er dann? Ach so. Bitte. Ja, do net. Jetzt mal bis do her, gell? Und Marsch zurück. Und ich glaub mal, der Extraktor is fertig. Ja, do net. So, wie schaut denn aus? Ab in meine Taschen. Der dauert noch. Was sagt der? Braucht auch noch. Dabei könnt ich, ja. Da hinten bauen, oder? Sag ich mal. Pass auf. Die stopfen mit Erde aus. Do tun ma Holz her. So, seht das? Wie schaut denn aus, bis fertig? Ja, da noch was. Okay, Leit, ich dät mol sagen, mir fliegen zurück. Langt wieder. Aber meine Stickies nemm ich mit. Da nix. Ach so. Da dreimol.